Аз пожелавам на всеки един от вас да отвори всяка една държава, която е в Европа, и всяка една да изпита това удоволствие, да отидете в държавата и да видите, да усетите емоцията, удоволствието от това, което ние сега изживяваме. Ето место, къде нас с неките хара, на ньоси автопък на история ни хара и да не единия сега ти ми хора, по-говори и на Моля за малко внимание. Първо давам думата на нашия генерален секретар, нашия най-висш спонсор Светлан Колев. Протадина за лого да Кирил Светлан Колев, купил си не силова грамадия с десетерия. Здравейте на всички, казвам се Светлан Колев и съм генерален секретар на Нова ера Европа. И аз се Оло, си бил генивоз грамадия с десетерия с Нова ера. Калимера. Калимера. Имам честта да открия новия офис на Нова ера Европа в Кипър. Έχω την τιμή να είμαι παρόν στην εγγένεια της άνοιξης της νέας εταιρείας Nova Era εδώ στην Κύπρο. Вие сте изключително ценни за Нова ера Европа. Вие сте първите, които прокарвате път, първия магазин, който се отваря в Нова ера, тъй като вие сте най-ценните за Нова ера Европа. Αυτή η ομάδα είναι πολύ τιμή για την Κύπρο, γιατί είναι η πρώτη που ανοίγει τον δρόμο για την εταιρεία Nova Era. Имам честта да бъда заедно с моите приятели Вела Колева, Даниела Дончева и вашия най-голям приятел Ани Владова. Έχω την τιμή να είμαι μαζί με όλους τους φίλους από εδώ, η κυρία Βέλα Κόλεβα, Δανιέλα Ντόντσεβα και η καλύτερη σας φίλη Ани Владова. Искам да пожелая на офиса, на магазина и на вас всички, преди всичко здраве, много успехи и много хубави моменти като този. Ήθελα να ευχηθώ σε όλους πρώτα η υγεία, να είμαστε όλοι καλά, πολύ επιτυχία μεγάλη σε αυτό το κατάστημα του πρώτου της Νέας Έρας και να είστε καλά στην Е такъв късмет да работиш с такива хора. Пожелавам на всеки да бъде в такава работна среда. Ευχαριστώ πάρα πολύ στην επαγγελματική μου οικογένεια, η οποία με στηρίζει και είναι μεγάλη ευχαρίστησή μου να δουλεύω με αυτούς τους τρόπους στις επαγγελματίες. Благодаря и на моето семейство, които също винаги ме подкрепят, на приятелите. Ευχαριστώ επίσης την οικογένεια μου και σε όλους τους φίλους, οι οποίοι πάντα με στηρίζουν. И сега искам да ви поканя да опитате нашата питка, което е българска традиция. Και τώρα θέλω να σας προσκαλέσω να δοκιμάσετε και αυτή την υπέροχη πίτα, το ψωμί, που είναι μια επίσημη παράδοση στη Βουλγαρία. Защото така посрещаме винаги нашите гости Γιατί с πάντα пресен хляб. με αυτόν τον τρόπο, με το ψωμί και μέλι, δεχόμαστε τους ξένους και κάτι νέα αρχή στη ζωή μας. Заповядайте. Λέω παρακαλώ δοκιμάστε. Здравствуйте. Масаж